بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьахдина, мархи бутт тӀебогӀучу хенахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олар боху: «أتاكم رمضان شهر بركة», олар боху Делан Элчано. ТӀебеана шуна, тӀебеана шуна мархи бутт, беркате бутт тӀебеана шуна. «يغشاكم الله فيه فينزل الرحمة», сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам охьабоссош бутт бу шуна яра, къиношна гечдеш бутт а бу шуна яра. ТӀаккха «ويستجيب فيه الدعاء», доӀанна жоп луш бутт а бу шуна яра. Ткъа сийлахь волу АллахӀ шуьга хьоьжуш бутт а бу шуна яра, аша хӀун до хьожуш. «ويباهي بكم الملائكة». ТӀаккха шуьца дозалла деш малайкашка, шуьца дозалла деш бутт бу шуна яра малайкашка. Хьовсал бохуш дуй. «فأروا الله من أنفسكم خيرا», олуш хилла боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Гойтайша АллахӀана шайгара дика гойтайша. То есть цо иза собар деш ву шуна шуьгара дика окху баттахь, шайгара дика гойтайша олуш хилла боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и бутт тӀебеача. «فإن الشقي من حرم فيه رحمة الله». Баккъала а дакъазаваьлларг ву шуна олуш хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу батта чохь Дала геч ца динарг, баккъала а дакъазаваьлла ву шуна аьлла. И хӀун бохург ду? Оцу батта чохь геч ца динарг аьлча, цо Ӏамал ца йина, шена геч дан хьакъ долуш Ӏамал ца йина цо цу баттахь. «لو يعلم العباد ما رمضان», Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, мархи бутт хӀун ю шуна хууш делхьара, мархи бутт хӀун ю шуна хууш делхьара, «لتمنت أمتي أن يكون السنة كلها رمضان». Шен уммата хьегаш хир яра, хьегаш хир яра, мел долу шо Рамадан хир дацара техьа аьлла. То есть все 12 месяцев. А цунах цо хӀун гойту, мархи бутт дозалла гойту цо. Мархи бутт дозалла гойту, ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хенахь кхаъ боккхуш хилла аьлла а деана. Тахана тӀаьхьара де ду, получается, тахана 28 февраль ду, 29 шаӀбан а ду, 29 шаӀбан ду. Ткъа вайн ма хаъара, вай маттахьа или вай динехьа бутт 29 де хуьлу, 29, я 30 де хуьлу, 31 вай хуьлуш дан а дац. Дукхачу хьолахь 29, 30. ТӀаккха ша ослунгахь 29 ду аьлла Ӏеламнаха, вай денош. Но и 30 а хуьлу. ТӀаккха иза хаа муха хаьа, вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Иза цхьа календарь царний дац. Вай и бутт тӀебар, бутт дӀабалар календарь царний дац. Вай беттазе хьовсуш ду. Муха цхьа заранее, там, прогноз йина, там, 1 марта мархи бутт болар бу аьлла, иза хаа йиш йолуш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча последний дийнахь хууш ду иза. Мархи бутт тахана, масалан, тӀаьххьара де ду, 29 де ду, йовму шакк олу кхунах, шеко йолуш де а олий. Иштта олуш ду цунах йовму шакк, Делан Элчано марха кхаба мага а ца дина оцу дийнахь. То есть ШаӀбанехь марха кхобуш хилла Делан Элчано, но и йовму шаккехь кхобуш ца хилла, цо кхаба а ца магадина. ХӀунда аьлча и различающий де ду иза, последний де, решающий де ду иза. ТӀаккха цундела и мархи бутт тахана, иншаллахӀ, вайн билгалбер бу, и мархи бутт маца бутт, кхана бу, я кхана Ӏийча бу, кхин дан а дац. Я кхана хуьлу иза, я кхана Ӏийча хуьлу иза. Тахана беттаза гой вайн, тахана беттаза гохьа кхана марха хуьлу вай. Тахана беттаза ца гохьа уже автоматически кхана Ӏийча марха хуьлу вай. Ткъа тахана вайн, иншаллахӀ, билгалдала дезаш ду, мархи бутт кхана хир бу я кхана Ӏийча хир бу. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, имам Ахьмад, Насаис дийцина долу хьадис чохь боху, массо а хенахьа мархи бутт тӀекхочучу дийнахьа, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаъ боккхура боху. «قد جاءكم رمضان», олий. Беркате бутт тӀебеана шуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу батта чохьа вайна марха а тӀедиллина шуна, олура боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шуна хоийла оцу баттахьа сийлахь волчу АллахӀ Дала шен ялсаманчу хьайоьллий, тӀаккха оцу батта чохьа жоьжахатин неӀарш дӀакъовлий. Жоьжахатин неӀарш дӀакъовлий. «وتغل فيه الشياطين», тӀаккха шайтӀанаш а цу баттахь дӀадоьркий. Даккхий шайтӀанаш дӀадоьркуш ду оцу баттахь. ТӀаккха «فيه ليلة خير من ألف شهر». И шуна хоийла оцу мархи баттахьа буьйса ю шуна 1000 шарел гӀолехь йолуш. 1000 шарел гӀолехь йолуш. Или 1000 буттел гӀолехь йолуш. 1000 бутт вайн ма хаарий, 90 шо ду примерно. 95, 94 шо ду. 1000 бутт. То есть оцу батта чохь йина йолу Ӏамал 90 шарахь, то есть как будто ты поклонялся всю жизнь. Хьуьйда, и АллахӀ Дала иштта нисйина иза, и адамийн дахар ду-кх иза. Оцу буьйсанна ахь лаьцна долу Ӏибадат, ахь дина долу Ӏибадат, ахь хьегна долу къа, иза ахь всю жизнь къахьегна санна ду-кх. ТӀаккха цундела сийлахьчу АллахӀ Дала вайна байтина къинхетам бу иза, тахана муха цхьа саг ледар хуьлу, и АллахӀ Дала цунна цхьа неӀарш хьайоьлла-кх, хӀа, давай тӀаккха, искупай, масалан. Болх бе, возможность ю-кх иза вайна АллахӀ Дала луш. Иштта вайна АллахӀ Дала шен къинхетамца дуккха возможность ю луш вай динехь еана. Ткъа цараха цхьа Делан къинхетам яра мархи бутт а бу. «من حرم خيرها فقد حرم». Окху батта чохь кхаъ ца хьоьгуш, и тӀехбалийнарг боккъала а Дала хьарам вина саг ву шуна боху Делан Элчано. Хьарам вина боху хӀун ду? То есть диканах хьарам вина боху ду иза. Диканах хьарам вина саг ву шуна окху батта чохь къа ца хьегна волу саг. И цунаха окху хьадисан тӀе а тевжина даже цхьаболу Ӏеламнаха, мархи бутт тӀебеача, поздравленеш е мегаш хилар цу тӀе тевжина Ӏеламнаха окху хьадисан тӀе. ХӀунда аьлча Делан Элчано кхузахьа «قد جاءكم رمضان» аьлла. Боккъала а хьабеа шуна я мархи бутт. То есть как поздравление санна ма ю иза, как напоминание ю, напоминание, поздравление. ТӀаккха Ӏеламнаха аьллачара кхунна тӀе тевжина аьлла, и мархи бутт тӀекхачарца декъалбар кху тӀера хьаэцна ду аьлла Ӏеламнаха. И сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь кхайкхам бина Ӏибадат ду иза: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم», аьлла. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала боху, хӀай ийман диллина болу нах, сийлахьчу АллахӀ Дала ша тӀедиллина ду шуна яра окху баттахь марха кхабар, шул хьалха дӀабаханчарна тӀе ма-диллара. ТӀаккха Ӏеламнаха аьлла, и мархи бутт массо а умматан тӀехь хилла бу. И мархи бутт массо а умматан тӀехь хилла бу. Цхьа а уммат яц марха ца кхобуш хилла. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала окху аят чохь аьлла иза. Цундела иза даккхийчарах Ӏибадат ду иза. «لعلكم تتقون», боху. Оцу марханца шу Делах кхерарна тӀегӀур долуш, то есть шу Делах кхерар долуш. Делах кхераре вуьгу мархано. То есть и хӀун боху ду? Тахана Ӏеса волуш волу саг ву, иза юхатуху цо къиношах. ТӀаккха шахӀваташ юхатуху цо, дегӀан лаамаш юхатуху цо, хӀунда аьлча ахь уггар доккха ши шахӀват сацош ду ахь. Хьайн дегӀа тӀехь долуш долу уггар доккха ши шахӀват юхатухуш ду ахь. Иза йоамий, дегӀан лаамий ду. Йоамий, дегӀан лаамий ахь юхатухуш ду, иза уггар доккха долуш долу адамийн Ӏехош, масалан, тахана вай уггар чӀогӀа кху дуьненахь Ӏехавала хӀуманаш ду уьш. Уьш ахь юхатухуш ду. То есть и получается, йоам маттаца долуш долу къинош юхатуху ахь, то есть хуьлийла иза йоам яар, хуьлийла иза боьха хӀумаш дийцар, хуьлийла иза нахана гӀийбаташ дар, хуьлийла и бухтан дар и так далее. То есть маттаца долуш долу къинош сацадо ахь, и бехке меттигца йолуш долу къинош а сацадо ахь. Цундела хьо цо Далла герга юьгуш Ӏибадат ду иза. Цундела иза вай хьалха дӀабаханчарна массарна а тӀехь хилла ду иза, цо синош цӀандо. Окху батта чохь юха ца кхеташ волу саг вуй, иза цкъа а юха кхетар вац шуна. Окху батта чохь юха ца кхеташ волу саг вуй, то есть ша хӀинццалц лелош долу хӀуманаш дуй, цу хӀуманах юха ца кхеташ волу саг окху баттахь ца кхетахь, цкъа а кхетар вац. ХӀунда? То есть цунна, масалан, вайна тӀехь болх беш шайтӀа ма дай, масалан, да? Вайна тӀехь болх беш шайтӀа ду, Ӏехош шайтӀа ду, кхидерг ду, кхидерг ду. ТӀаккха окху батта чохь и дӀадоьркуш ду. Хьуна тӀехь болх беш долу шайтӀа дӀадоьркуш ду. То есть даккхий шайтӀанаш дӀадоьркуш, цхьаболчара васвас еш дерш болх беш ду аьлла, къарина а болх беш ду аьлла, то есть уьш дӀадоьркуш дац, и даккхий шайтӀанаш дӀадоьркуш ду, то есть хьуна цхьа чӀогӀа воздействие еш йолуш долу. ТӀаккха окху батта чохь боьха лелош болу нах, я къинош летош болу нах, оцу шайтӀано уже ша харш чу а гӀиттина, уже цунна цхьа а воздействие оьшуш яц, цунна шайтӀа оьшуш дац, цунна шен дальше тухуш ву иза. Оцунна цхьа а, цунна уже шайтӀа оьшуш дац, оцу адам илбаз ду иза. Цундела окху батта чохь къа ца хьоьгуш волу саг, цунна цхьа декъалалла яц, я цхьа сатийсам бац цу сагана дуй. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаам бина, окху батта чохь сийлахьчу АллахӀ Дала сигаланаш хьайоьллу шуна, то есть ялсаманаш хьайоьллу шуна, жоьжахаташ дӀакъовлу шуна, и шайтӀанаш дӀадоьркуш ду шуна, и вайна беккхина кхаъ бу иза. То есть хьуна цхьа а новкъарло яц хьуна, боху АллахӀ Дала, хьуна цхьа а новкъарло яц. Хьуна новкъа тӀе а ваьлла, къахьега цхьа а новкъарло яц. Ахь ца хьоьгий, уже хьуна хьоьга юхадоьрзуш ду хьуна. إذا كان, и шайтӀанаш Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, риваят чу хьахдина, и хьалхара дийнахь, с первого дня дӀадоьркуш ду боху и шайтӀанаш. Цхьаболчу, цхьайолу риваяташкахь деана مردة الجن, то есть гена девлла даккхий жиннаш дац, даккхий шайтӀанаш ду, уьш дӀадоьркуш ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха оцу батта чохь сийлахьчу АллахӀ Дала дуьххьарчу дийнахь кхайкхам бо боху: «يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر», олий. ХӀай дика лууш волу саг, хьан тӀе волан шена, олий. Марша вогӀийла хьо. ХӀай вон лууш волу саг, юхакхетийла хьо, дакъаза волийла хьо, олу боху цуьнга. «ولله عتقاء من النار», окху батта чохь жоьжахатех кӀелхьарбохуш нах бу хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «وذلك كل ليلة», хӀора буьйсанна. АллахӀа къинхетам беш, жоьжахати кӀелхьарбохуш нах бу боху окху батта чохь. То есть иза даже хӀинца и ялсамани яц, оцу ялсамани чохь бархӀ неӀ ю-кх вайна ма-хаъара. БархӀ неӀ ю-кх ялсамани. БархӀ ялсамани ю. То есть бархӀ неӀ ю. Оцу хӀора неӀанна шен Ӏибадатанна цӀе йолуш неӀарш ю уьш дуккха а ерш. Масалан, ламаз аьлла неӀ ю, марха аьлла неӀ ю, марха аьлча, Райян ю цуьнан цӀе, Райян боху, и хьогалла дӀаяккхар боху ду. Хьогалла дӀаяккхар. Ша хьогалла ю, и хьогалла дӀаяккхар ю. То есть утоление жажды эр ду-кх цунах. И Райян боху, утоляющий боху ду. Утоляющий. Цуьнан цӀе ю иза иштта. Оцу неӀаран цӀе ю Райян. ТӀаккха, то есть джихад неӀ ю ялсамани, ламаз неӀ ю, сагӀа неӀ ю, закат неӀ ю, тӀаккха и Райян ю. И неӀарша Ӏибадатчу царна, и Ӏибадат, то есть именно и хӀунда ю Ӏибадат царна, цхьа муьлхха а Ӏибадат тӀехь билгалваьлла волу саг вуй, оцу чугӀало чу гӀур волуш. Оцу неӀаролу чу гӀур волуш. Дуй, масалан, ламаз тӀехь чӀогӀа хилларг ламаз неӀарчолу чу гӀур ву. Мархан тӀехь чӀогӀа хилларг Райян чу гӀур ву. Ткъа Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Райян чу мархан тӀехь къахьоьгуш хилларш бен гӀур бац боху. لا يدخل منه أحد غيره. Цхьа а саг гӀур вац боху и мархан тӀехь къахьегнарг бен. Оцу именно оцу Райян чу. ТӀаккха АллахӀ Дала кхайкхам бийр бу боху къематдийнахь: «أين الصائمون؟» аьлла, мичахь бу и марха кхобуш хилла болу кӀентий аьлла. «فيقومون لا يدخل منه أحد غيرهم». И марха дукха дезаш хилла болу нах бен гӀур бац боху оцу Райян чу. Кхузахь фарз марха дац, хӀунда аьлча фарз марха илла-билла кхаба дезаш ду. Фарз марха илла-билла кхаба дезаш, ца кхобушиг, иштта, Дала, ислам динан бӀогӀах бӀогӀ ма буй мархи бутт. ТӀаккха, амма имма марха дукха дезаш хилла болу нах буй, уьш бу уьш. Оцу тӀехь къахьоьгуш, и дукха дезаш хилла. Цхьаверг саг хуьлу, ламаш шен ма ловдало цуьнга, амма мархан тӀехь гӀийла хуьлу-кх. Джихад ма ловдало цуьнга, амма ламаз тӀехь, мархан тӀехь гӀийла хуьлу-кх иза, масалан. И цундела оцу нахана хӀоранна и цхьа шен Ӏибадат тӀехь выделить ца дина волу саганна шена ялсаманин неӀ ю цо хоржуш. «فإذا دخلوا أغلق», и марха кхобуш болу нах чу ма бевллехь дӀакъовлур ю боху и Райян, цул тӀаьхьа цу чу цхьа а саг гӀур волуш вац боху, и марха дукха дезаш хилла болу нахе бен. «من دخل فيه شرب», оцу Райян чу чу а ваьлла, цхьа оцу хи къурд бина волу сага, цул тӀаьхьа цкъа а цкъа кхин хьаглур воцуш ялсамани ю иза боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах мархи бутт, сийлахьчу АллахӀ Дала вайн байтина къинхетамашах цхьа боккха къинхетам бу. И къиношна гечдеш а бу иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, даккхий къиношах шу ларлахь. Даккхий къиношах шу ларлахь. Шуна декъалалла ю шуна. Цхьана мархи бутт тӀера вукху мархи бутто, цу шинна юкъахь долуш долу 11 баттахь хилла долу къинош гечдо шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана ламазо вукху ламаз юкъера къиношна гечдо шуна, цхьана рузбан тӀера вукху рузбан тӀера цу юкъахь долуш долу къинош АллахӀ Дала гечдо шуна, шу даккхий къиношах ларлахь аьлла. То есть, цхьа кӀезиг-мезиг долуш долу къинош дуй, масалан, цхьа алар, дӀаалар, халахетийтар, кхидерг, кхидерг, уьш АллахӀ Дала вайна гечдеш. То есть, соответственно, если хьуна ламаз тӀера вукху ламаз тӀе, рузбан тӀера вукху рузбан тӀе, мархи бутт тӀе вукху мархи бутт тӀе, Ӏумрат тӀера вукху Ӏумрат тӀе, АллахӀ Дала къинош гечдеш хилча, хьо къинош хила а ца хуьлу-кх хьан. То есть, хьо цӀанло-кх хьо къиношаха, хьо даккхий къиношах ларвелча, условие. Хьо даккхий къинош. То есть, бухтан, гӀийбат, зина, хӀума лачкъор, то есть, даккхий къинош дуй, уьш хьо царах ларвелча хьан. Иза сийлахьчу АллахӀ Дала байтина кхаъ бу иза. И кхаа саганна сийлахьчу АллахӀ Дала доӀан жоп а луш ду шуна, цкъа а цкъа церан доӀа юхатухуш а дац шуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «الصائم حتى يفطر», хьалхара верг марха кхобуш верг ву хьуна, цо марха дасталц, цунна доӀан жоп хуьлуш ду хьуна. ТӀаккха нийсо латтош волу, нахана юкъахь нийсо латтош волу имаме доӀа жоп хуьлуш ду хьуна, и шена зулам дина волу саги доӀа жоп хуьлуш ду хьуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И шена зулам тӀедоьжна волу саги доӀа сигала хьала а доьди, АллахӀ Дала цунна неӀарш хьайоьллу боху. Оцу зулам тӀедоьжна волу саг вуй, цо дина долу доӀан. НеӀарш хьа а йоьллий, АллахӀ Дала олу боху, шен сийлалла царна дуй ма бу хьуна: «لأنصرنك ولو بعد حين». Ша хьуна накъосталла дийр ма ду хьуна, хьуна хьан доӀан жоп лур ма ду хьуна, «ولو بعد حين». Цхьа жима хан яьлча делла а, ша хьуна доӀан жоп лур ма ду хьуна. То есть, доӀа юхатухуш дац бохург ду иза. Тирмизи чохь деана хьадис ду иза. Цундела, зулам тӀедоьжна волу саг, цхьана хьадисехь баьхкина бу-кх уьш. Нийсо лелош волу имам а, тӀаккха марха кхобуш хилла волу саг а церан доӀа юхатухуш дац аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И шен умматанна пхи хӀума делла, цхьанна умматанна делла доцуш долу аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И марха кхобуш, багара йогӀуш йолу хьожа юй, мархана тӀехула йогӀуш, кийрара хьалайолуш ерг юй, и мацалла тӀехула хьалайолуш йолу, марха кхобуш волу сага АллахӀана гергахь иза миска хьожа елла а хазахо ю хьуна боху, и кийрара хьалайолуш йолу, мацалла тӀехула хьалайолуш йолу хьожа юй. ТӀаккха, «وتستغفر لهم», иза цхьа хӀума ду хьуна боху, вайна бен делла доцуш долу. وتستغفر لهم الملائكة حتى يفطروا. АллахӀ Дала малайкашна тӀе а диллина, цара гечдар доьху хьуна оцу лайшна, цара марха дасталц. Цалла ден хьуна малайкаша гечдар доьху, хьо марха кхобуш валахь. ويزين الله كل يوم جنته. ХӀора дийнахь АллахӀ Дала шен ялсамани хазйо боху, шен ялсамани кечйо боху оцу лайшна. Цо олу боху: يوشك عبادي الصالحين. И цхьана дийнахь сан лай хьуна чу богӀур бу олу боху оцу ялсамане хӀора дийнахь. ТӀаккха ويصير إليك ويصفد, и хьо йолчу уьш хьакхочур бу хьуна олу боху хӀора дийнахь сийлахьчу АллахӀ Дала шен ялсамане. ويصفد فيه مردة الشياطين. И вай умматан делла ду иза боху, шайтӀанаш дӀадеркар ду, и хьалхачарна хилла дац боху иза. Марха кхобучу хенахь шайтӀанаш дӀадеркар. فلا يخلص فيه إلى ما كانوا يخلصون إليه في غيره. И оцу шайтӀанашна аьтту ца хуьлу боху окху баттахь, хьалха ма-хиллара, то есть кхечу батташкахь ма-хиллара аьтту ца хуьлу боху шайтӀан. ويغفر لهم في آخر ليلة. И тӀаккха, и кхин цхьа хӀума а ду боху шен умматан делла, и тӀаьххьара буьйсан, последняя часть ночи юй, тӀаьххьара дакъан чохь АллахӀ Дала гечдо царна, и церан доӀан жоп а ло аьлла, шен умматан. Цунах иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь и минбар тӀе хьалаволуш хенахь, «Амин», элира боху, «Амин, амин», элира боху. Хьалаволучу хенахь минбар тӀе. ТӀаккха шаьш хеттира боху: «Я РасулаллахӀ, хьо минбар тӀе хьалаволуш волуш, ахь амин олуш ма хезира шайна, хӀун дара ахь дийцинарг?» аьлча, Делан Элчано элира боху, Жабраил хезнера шена, олуш ша хьалаволуш волуш Жабраило къамел деш хезира шена: «من أدرك شهر رمضان ولم يغفر له فقد دخل النار فأبعده الله». И мархи бутт тӀе а кхаьчча, оцу мархи буттахь АллахӀ Дала геч ца дина волу саг, Дала гена воккхийла, Дала жоьжахати чу вогӀуьйтийла иза, элира боху Жабраило. Ша «Амин, амин, амин», элира боху. То есть Жабраил доӀа деш хилла, мархи бутт тӀе а кхаьчча, оцу мархи буттахь геч ца дина волу саганна Дала жоьжахати а лойла, Дала гена а воккхийла иза аьлла. ТӀаккха ша «Амин», элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу саганна. Иза Тирмизи чохь деана хьадис ду. Ткъа цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما مر بالمسلمين شهر قط خير لهم منه». Кхуьнга кхочуш цхьа а бутт ма бац шуна. Валлахи, ша Делаца чӀагӀо ма йо шуна, Делан Элчано аьлла-кх, кхуьнга кхочуш цхьа а бутт ма бац шуна аьлла. Бусулбачу нахана уггар гӀоле бутт ма бу шуна иза, мунафикъашна уггар хала бутт а ма бу шуна иза, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча Делан дуьхьа ца кхаьбча, кхобийла а ма дац иза, тахана марха цхьанне гуш Ӏибадат ма дац и. То есть хьо кхобуш валахь, вацахь, хьуна хьайн малов нах Ӏехо йиш ю-кх хьан, масалан. Хьо кхобуш валахь, вацахь, хьуний АллахӀна юкъахь долуш Ӏибадат ма ду. Рияъ хуьлуш дац мархана тӀехь, масалан, то есть гуш доцуш Ӏибадат ду иза, масалан. Цундела иза деза Ӏибадат ду иза. Деза Ӏибадат ду, сийлахьчу АллахӀ Дала даздина а ду иза. إذا دخل, Анас ибн Малика боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Раджаб чоьхьа баьлча, «اللهم بارك لنا في رجب وشعبان». Раджаб чоьхьа баьлча дуьйна дӀа Делан Элчано доӀа дора боху: «Я АллахӀ, окху Раджабанна, Раджабах а, ШаӀбанах а беркат де тхуна, мархи бутт дӀа а кхача де тхуна», бохуш, ша доӀа дора боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть и мархи бутт тӀекхачале, тӀекхача де шаьш бохуш, ша доӀа дора боху. И Ӏабдул-Ӏазиз ибн Марванца дуьйцу иза. И мархи бутт тӀекхаьчча, мархи бутт тӀекхаьчча, и мархи бутт кхаьбчул тӀаьхьа ах шарахь доӀа дора боху Делан Элчан сахьабаша. Тхоьгара къобал бе бохуш, и мархи бутт, оха хьегна долу къа. Цул тӀаьхьа и ах шо дӀадаьллачул тӀаьхьа, я АллахӀ, оцу мархи батте дӀакхачийна тхо бохуш, сатуьйсура цара боху и мархи бутт тӀекхачаре. Цундела цо гойтуш дерг хӀун ду, иза царна кхетта цунна дозалла. Оцу мархи бутти дозалла кхетта царна. Ткъа хьо тахана хьо мархи бутт тӀекхочуш дуьйна дахьа, хьо цунна дозаллах кхета а кхетта, хьо и цу тӀехь къахьега хьо волавелча, хуьлийла ахь буьйса латтаяр, хуьлийла ахь Къуръан тӀехь къахьегар. Масалан, цхьалла 11 баттахь вай дӀатосуш долу Къуръан дуй, масалан. Цу тӀехь къахьега волало хьо. Цхьа жимма а хьоьгахь, цхьа жимма ийманан са хьоьгахь далехьа, хьо къахьега волало, Къуръан тӀехь къахьега, Къуръан бутт бу иза, ша аслунгахь Къуръан бутт бу иза. То есть аслунгахь йолуш йолу Ӏамал, мархи баттахь йолуш йолу Ӏамал Къуръан ду. ТӀаккха Къуръан дешар, Къуръан Ӏамийна валехь карладаккхар, буьйсанца цуьнан царний, оцу Къуръан царний латтаяр, и гур еза Ӏамал ша Ӏамал ю. ТӀаккха шега хьегалачул тахана, масалан, хӀора а ца хуьлу цхьатера Ӏибадат тӀехь къахьегалуш. Цхьаверг ламаз чӀогӀа далуш хуьлу, цхьаверг Къуръан доьшуш кӀад ца луш хуьлу, масалан. ХӀора дийнахь доьшийла 10 жуз, доьшийла 15 жуз, доьшийла хьайн малов, хьайга мел дешала. ТӀаккха Ӏеламнаха мархи баттахь дукхах хьоьгуш хила долу Къуръан иза вай къа Къуръан ду аьлла, дукхах долу цара къа хьоьгуш хила долу къа. Масалан, ШафиӀиса дийнахьа, хӀора дийнахь чекхдоккхура аьлла, имам ШафиӀигара деана, хӀора дийнахьа карладоккхуш дуй Къуръан повторять деш. ТӀаккха, то есть цара даже кхин йолу цхьа шайн, масала, Ӏилма дуй, Ӏилман тӀехь къахьегар Ӏадда а дуьтий, Къуръан тӀехь къахьоьгура боху Ӏеламнаха, именно мархи баттахь. То есть Къуръан бутт бу-кх иза. Тахана деша ца хуучунна деша Ӏамадан, таджвид ца хуучунна таджвид Ӏамаян, Ӏамийна волчунна карладаккха, Ӏамавоза волчунна Ӏамадан, деша луучунна деша, иза Къуръан бутт бу-кх иза. ХӀунда аьлча сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан окху баттахь ван дорсийна ду. Мархи баттахь ван дуьрсина ду. Окху мархи батта чохь Лайлатул-Къадрехь дуьрсина аьлла а ду, цхьаболчара тӀаьххьара дурш хенахь Лайлатул-Къадрехь дӀадирзина аьлла. ТӀаккха и Лайлатул-Къадр вайн ма хаарий, цунах лаьцна вай хьехор ду, иншааллахӀ, тахана вай мархи бутт тӀебар дара вайна лиънарг хьахадан. Сийлахьчу АллахӀ Дала беркате бойла вайна мархи бутт, сийлахьчу АллахӀ Дала къобал а бойла вайна, сийлахьчу АллахӀ Дала вай и мархи бутт кхаба а кхаьбна, и латта а бина, и Делан дуьхьа хилла, АллахӀ Дала гечдинчарах дойла вай. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه», аьлла. Мархи бутт Делан дуьхьа, мархи бутт Делан дуьхьа кхаба а кхаьбна, латта а бина, кхаба а кхаьбна, латта а бина аьлла цо. То есть буьйсанна латта йо ахь, дийнахь кхаба ахь. И латта а бина, кхаба а кхаьбна волу сага сийлахьчу АллахӀ Дала цунна къиношна гечдийр ма ду аьлла. То есть къиношах цӀанлуш бутт бу яра. Цундела иза муха ду хьуна, хӀора шарахь цхьа зарядка хуьлу-кх хьуна, масалан, заряжаться деш. Вот именно и зарядка ю иза. На целый год хуьлу-кх, масалан, кӀирнахь зарядка еш вай рузбан де ду, по идее. То есть рузбан дийнахь вайна хьехам хила безаш бу. Вайн там бан бац иза, но тем не менее, вайна хьехам хила безаш бу хӀора кӀирнахь. То есть адам иштта Дала кхоьллина ду. Хьо мел чӀогӀа хууш валахь, хьо мел чӀогӀа жайнеш дӀадиъна валахь, хьуна зарядка оьшуш ю. То есть и вот иман ду, и заряжать дар хьуна оьшуш ду. А и заряжать деш ца хилча, я хьо вахьа ваха везаш ву, я хьо хьалавала везаш ву. Цхьа нисса лаьтташ дукхачу хьолахь хуьлуш дац. Я вахьа воьду хьо, я хьалаволу хьо дуй. И спортсмен муха хила? Или вахьа хьалавоьдуш хуьлу иза, я вахьа вогӀуш хуьлу иза, или иштта, короче, хьалавоьдуш, вахьа вогӀуш, иштта цхьана меттехь лелаш хуьлу иза. Цундела и бусулба сага иман ду иштта. ДегӀ ма-хиллара. Масалан, дегӀ ахь качать дечу хенахь, къахьоьгучу хенахь, чӀагӀлуш, хазлуш дӀадоьду иза, ахь дӀа ма хеццехь, гӀеллуш дӀадоьду иза, масалан. Иштта хьекъал ду. Хьекъал ахь къа мел хьоьгу, иза цо развиваться до, ахь дӀа мел хоьцу, Ӏовдал волу. Цунах вай къахьегаре терра сийлахьчу АллахӀ Дала вайгара иза къобалдийр ду, сийлахьчу АллахӀа гечдинчарах дойла вай. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Тахана, иншааллахӀ, вай хаам бийр бу шуна, и беттаза меркӀаш ламазехь бен, меркӀаш ламаз хан кхоччуш хенахь бен билгал ца хуьлу иза. Тахана ма беттаза гуш хилла вай хаам бийр бу, ца хилахь а хаам бийр бу, иншааллахӀ. Кхана, если тахана беттаза гохь дуьххьара терхьа хир ду-кх тахана, получается. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد. Короче, буьйсанна уже лоацаш да, Ага. И нормально ду иза? Дика дуй, или буьйсанна цхьа жимма юьйна Ӏалаш, цхьа жимма Ӏибадат деш, я уьйран Ӏибадат деш, дӀавоьдуш хьалгӀош цхьа иштта. Иштта дича муха дар? Муха дика хир ду Рамазан? Дина Лайлатул Къадр буьйсанна лелочу итт ца юьйцу нас остальное денош, да? Да, да, да. Муха дика хир ду? Буьйсанна жимма наб бина хьалхаш дика ду или целый буьйсанна ца юьйцуш дика ду? Ю Ӏуьйранна дӀакхета къа да беда. Но марха кхаба ца хилар, то есть васкина. Ну, муха дича, смотри, тахана адамиг юхадоьрзуш ду иза тахана буьйсанна наб яр ца, ну, буьйсанна ша ослунгахьа мархи баттахьа буьйса латтош ю. То есть буьйса в основе своей латтош ю. Но целый день наб ян еза аьлла цхьа конкретно хӀума дац, то есть имеется в виду цара Делан Элчан заманехьа цхьа мел йолу буьйса латтош хилла аьлла деана хӀума дац. Буьйса, то есть, масалан, хьоьга иза декъалой, иза уггар гӀулехь дерг ду, хьоьга и декъалахь. Но тахана Ӏуьйранна дуьйна дахьа, Ӏуьйре ламаз дина дӀа ца вуьйш, масалан, хьо лелча хала ма хуьлу марха, по идее. ТӀаккха тем более буьйсанна дӀавуьйш ца хилла, тӀаккха Ӏуьйранна дӀавуьйш ца хилла, цхьана дӀавуьйш ма веза, мел кӀезга 6-7 сахьтехь, 8 сахьтехь саго садоӀуш ца хилча, лела ца ло, масалан. И цундела тахана ши цхьаболу нах балхахь ма хуьлу. ТӀаккха цаьрга мел йолу буьйса латталур яц. Ткъа цундела иза хьан индивидуальный вопрос ду-кх иза, муха дийча тахана. Дукхах болчу наха деш ма ду иза, дукхачу хьолахьа. Разо тӀаххале, ночной режим лампочка хьалал тоье, до утра как бы болх бо, и до обеда наб бо дукхачу хьолахь. То есть балхахь воцучо эр ду-кх вай. А балхахь волчуьнга иза дан ма ца лой, балхахь воцучо уже декъа деза и буьйса, масалан. Цхьа меркӀаш ламаз дича дӀавижина, не знаю, цхьа 2 сахьтехь, 3 сахьтехь са а доьгӀна, цхьа 3-4 сахьтехь болх а бина, цул тӀаьхьа юха 2-3 сахьтехь дӀавижар. Ну, и гур гӀулехь дерг иза ду, как бы. То есть какая-то часть начала и какая-то часть конце наб еш, цу юкъахьа цхьа 3-4 сахьтехь къа а хьоьгуш, иза гӀулехь дерг иза ду, как бы, муха дийча. А всю ночь хьоьга къахьега ма ца лой, лаьа ца лаьа, то есть тоже цхьа ты 10-15 часов, например, ночи, Хьо ваха ма ца вегӀи, телефон тӀехь вегӀи, кхечанхьа вегӀи. Цундела, особенно телефонаш царна болуш бу болх бац и цхьа, хӀун олу цунах ала цхьа. Оцу бесконечно болх ма буй иза, вообще, гини, цкъа чу волу хьо, цу чу ваьлча, да, и дӀа луьстуш, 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 дац, веха хьо дуй. Да, цул тӀаьхьа раз хьо самаваьлча, уже 1,5-2 часа дӀадаьлла хуьлу хьан, масалан, листать деш веха ша дуй. Цундела и хӀума лардан деза. Иза особенно мархи баттахь лардан, особенно мархи баттахь буьйсанна лардан деза иза. Ткъа цундела шега хьегалча а, шен расписание а хӀоттийна, шен удобно долчу агӀора, дийнахь жимма къахьоьгур долуш, масалан, там мархи, обычно марха дастала за час тоже нормально, муха олу цунах, дегӀ нормально хуьлу дуй, Ӏибадат дан, там лам, Къуръан деша, кхидерг дан. ТӀаккха и распределить дина, цхьа ма хуьллу къахьега агӀо ян еза цо муха дийча. А так, кхин проблема йолуш хӀума дац иза. Тахана до обеда наб ярх хӀума дуй аьлча, кхин хӀума дац иза, как бы, там, как такового ничего нету. Конечно, хьуна ма моьтту, хьуна ма луъу, муха ду хьайн марха, как бы марха обязательно хьо цхьа мацвелла цхьа, короче, цхьа, да, хала дан дезаш дац иза обязательно, кхетий хьо. ХӀунда аьлча ахь сухьур йича уже хала ма ца хуьлу хьуна иза. То есть ахь сухьур йо, ахь 5-6 даьлча, масалан, массо вайн тахана 6:40, например, 7:40 восход ю вайн, 6:40 уже второй фаджр ю вайн, масалан, 6:40 за час. Второй фаджр, первый фаджр где-то 6:10 ю моьтту суна. ТӀаккха, получается, первый фаджр 6:10 ду, цул тӀаьхьа 6:40 ю, цул тӀаьхьа 7:40 восход солнца ю. ТӀаккха, и, соответственно, например, ши до второго фаджра йоам яа луучу до 6:40 йоам юур ю, масалан. Цунах это как бы не было, это уже к тебе возвращается. Но ма хуьллу къахьега хьажа веза. Не обязательно всю ночь, как бы, да, не спать. То есть можно 2 часа в начале ночи и 2 часа в конце ночи, и потом утром поспать 3-4 часа, масалан. То есть ты вот так распределил 8 часов, если ты сможешь. А цхьавега цкъа дӀавижича 5-6 сахьтехь наб еш хуьлу, масалан. Хьал ца гӀаттало иза, то есть глубокий сон у него, 4-5 сахьтехь наб ца йича гӀуллакх ца хуьлу цунна. Да, и уже он должен сам смотреть, как бы, да. Валлаху а'лам. Хеза. Абу Халид, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Абу Халид, хӀинца дин тӀеэцна волу, цхьа кӀира хьалха дин тӀеэцна волу цхьа воккха стаг ву, цо и буьззина и мархи бутт дӀакхаьбна безий цо? Цунах муха хила деза цо? Керста стаг ву, и дин тӀеэцна цо, и мархи бутт буьззина дӀакхаьчна безий цо, Абу Халид? И шен ламаз тӀехь нислуш, къахьоьгуш волуш ву иза, Делан къинхетамца. И марха цхьа кхоъ кхаьбча, иштта дарий, масала, муха хьал ду те иштта долу хьолехь, Абу Халид? ХӀара батарея ю сан дӀайолуш, новкъахь ву со цунах, дӀаялай, дӀахетта. Сиха хатта, сиха жоп лой ас. ЛадугӀур ду ас запись, ахь чукхоьттуш, дӀаяхьа телефон, Абу Халид. Баракаллаху фик. Воккха стаг ву, Дела шен дуьхьа дойла. Ши аьтту балехь марха кхаба деза цо, по-любому, хӀунда аьлча цо керла дин тӀе эцнера аьлла, цунна марха кхаба йиш йоцуш хӀума, то есть марха кхаба ца дезаш хӀума дац. Марха массарна а тӀехь ду, тӀаккха и цунна дӀакхача динехь, масалан, мархи бутта, мархи бутт кхаба безаш бу, хьайн аьтту ма хуьллу кхаба хьажа аьлла, то есть, как бы, ну, привыкнуть дайтар хӀума дац цуьнга. Но ша аслунгахь цунна тӀебоьжна бу иза, хӀунда аьлча и массаьрга а бина кхайкхам ма буй иза. Бусулбига а, керстига а беш кхайкхам бу и сийлахьчу АллахӀ Дала марха кхабар. Цундела цунна тӀехь ду-кх, массарна а тӀехь ду марха кхабар, валлаху аӀлам. ТӀаккха иза, масалан, ламаз тӀехь болх беш валехь марха кхаба, цунна кхин атта хир ду аьлла хета суна. ТӀаккха марха цхьа хала Ӏибадат ма дац иза, муха дийча, цхьа привыкнуть дан дезаш, цхьа, тем более воккха сагана, тем более хала дац иза. И ши режа ларийчхьана цо, по идее, шозза йоам юуш ма ву иза, Ӏуьйранний, суьйранний.